Madu Karai Kasang a tsawra ai lam gaw, anhte kaw na galoi mung hkam mat na n rai. Tsawra ai shiga madat ai nu wa hpunau ni, tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga. Tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na ring nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Yawhan a shangun dat ai laika 1, kaba 4, kaji 7. Karai Kasang a tsawra ai lam hpe anhte hkam la lu nga ai, ngu ai lam gaw, asak jaw ai mauhpa chyeju na rai nga ai. Karai Kasang a tsawra ai lam gaw anhte kaw na galoi mung hkam mat na n rai. Madu a tsawra ai lam gaw nhtoi a kashu kasha ni zawn, nsin hpe htoi du shangun lu hkra, anhte hpe n-gun atsam e shapring ya nga ai. Mahte laika daw kaba 5 kaji 14, 16 hta Madu Yesu tsun ai, nanhte gaw mungkan ga e nhtoi rai nga myit dai. Bum ntsa e de ai mare hpe shinggan lu na n rai. Pyengdin hpe shadu nhtawm, mung npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu law. Madu Yesu a hpang hkan ai anhte shi a sape ni hku nna, Madu Karai Kasang a tsawra ai salum hpe masha kaga ni mu chye wa hkra galaw lu nga ai. Karai Kasang a tsawra ai lam gade hkam kaba nga ai ngu ai lam hpe hkam sha chye yu sai, anhte kamsham ai masha ni hku nna, dai Madu a tsawra ai nhtoi hte mungkan ga hpe htoi du shangun ra nga ai. Anhte a nga sa nga sa, sung shaga, shamu shamawt lam ni hku nna, dai Madu a tsawra ai salum hpe kaga masha ni mu mada chye na wa hkra, hpawt malang dan na ra ga ai. Tinang a tingkyang akyu hpe tam ai n re ai sha, daw jau ai lam ni galaw let, Madu Yesu a shagrit shanem ai lam hpe madung shalen lam anhte galaw mai nga ai. Masha ni n gawn n sawn galaw ai lam ni hpe hkrum wa ai aten ni hta, tsawra matsan dum lama ai lam hpe madun ai hku nna, Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe anhte madun shalen lam galaw mai nga ga ai. Masha a man hta masu magaw lam ni galaw let, tinang a arawng sadang hpe gaw gap lam galaw nga na malai, Madu Karai Kasang jaw ya ai chyeju n-gun atsam hte, taiman dinghpring ai prat hpe gaw gap nga sa lu mai ai, ngu ai lam hpe madung shalen mai nga ai. Karai Kasang a tsawra ai lam hpe gam garan jaw lam galaw na matu, Madu Yesu a kabu gara ai shiga shachyam shabra ai magam bungli hta shalawm gun hpai na matu, masha a man hta kasi kaja tai na matu, hpan na hkrum ai ni anhte rai nga ai. Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 10 hta kasa Pawlu tsun ai, kaning rai nme law, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai, mai kaja ai bungli shachyen na, Hkristu Yesu hta e hpang da ai ni gaw anhte rai nga ga ai. Dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga lu u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nna, lajang tawn da mu ai. Dai ni anhte galaw ra an ai magam bungli hpe Karai Kasang lajang tawn da nga ai, tinang a prat hta Karai Kasang shabyin ya nga ai lam ni hpe gam garang lam galaw lu na ahkaw ahkang hpe tam nga ga. Karai Kasang a tsawra myit kaba hpe kaning rai gara hku madung shalen lam galaw lu na ngu ai lam hpe myit nga ga. Anhte lu la sai Karai Kasang a tsawra ai lam hpe makoi ip da ai lam n galaw ai sha, shawan tsawra myit kaba hte kaga masha ni hpe bai gam garan jaw ga. Shinggyim masha yawng tam nga ai gaw, Madu Karai Kasang a tsawra lam re, dai tsawra ai lam gaw htum mat ngu ai n nga, n law mat ai ngu ai mung n nga ai, ngu ai lam hpe dum chye nga ga. Madu Karai Kasang hte bai matu kahkying wa na matu, ra kadawn dik ai, dai ni na mungkan, shi Madu a tsawra ai lam hte jahpring ya ai chyeju hkam la lu u ga, lawu na lam ni hpe tsun yu let, Madu hpang e akyu hpyi ga. Langai, Karai Kasang a tsawra ai salum hpe gam garang jaw lam galaw na ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe sumru yu mai ai. Lahkawng, Madu a tsawra ai lam hpe gam garang jaw lam shabyin na matu, dai ni ngai galaw lu ai lam hpa nga ai kun? Masum, dai ni nye a tsawra ai myit laksan madung la na ra ai masha langai ngai, shing n rai, uhpung uhpawng langai ngai gaw kadai rai na kun, ngu ai hpe mu mada wa lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi gaw akyu hpyi mai ai. Yawng hpe Wa Karai Kasang shaman ya u ga.